O, Kharkuttao skul re·mitingoba na·a Bible poraiamo? Sotsolja Kharkuttao. Porai rogimin ong·a, angni gimin dakgiparang. O, Bible. Porai chakna. Nang ai babanaba dakchakaibo. Nang baba dongama dongjaha? Ha? Nang baba dongama dongjaha? Nang aina na·a kam dakchakengakon da noko. Na·a noko dakgrikaina, su·ataina, dokataina jokona, na sakkai ra·barana. Sakantikon rimchaksoa gitalgipa video-ona, da·alni video-de ian saksa chadambe jean sastro poraianichi sko pagalati gong·gijanirangko man·aha. Uko su·ataia dokataiani gimin noktangni manderang aro maharirang an·chingni mingsingbegipa saksa oja Miramix samajkona ra·baaha aro indaken ua sana bananiko dakataha. Uni gimin an·ching skanggipa ia video clips-rangko nirangchengna. Nang ai babanaba dakchakaibo. Nang baba dongama dongjaha? Ha? Nang baba dongama dongjaha? Nang aina na·a kam dakchakengakon da noko. Na·a noko dakgrikaina, su·ataina, dokataina jokona, na sakkai ra·barana. Da·o ra·barana, achongbo de. De achong. Ua nang·ko rimbagipa manderang, ia gario gate ra·bagipa manderang agantokenga, bamjanaba. Mamungja, mamungja. De, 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 mamungja. Grapnabe, grapnabe, mamungja, ne? De, de, tariatchengbo. De, da·o tariatgen ne? De, cholarangko cha·gen. De, de, da·o cha·bo ne? Da·o nang·na sam kan·gen ne? Ripengrang, da·ode na·simang nikna gita man·ahamo, mijalo jojongko kaimina ra·barako nikna gita man·ahamo, nikmina biko engemina bina samrangko tariaha, nikmina da·ode ia jojongkora da·ode angni nokon donangaiahamo. Ia basako namgen. Indiba da·ode krenga habi jabi dakarangde dongjaengaha, mijatamo taria. Nikming da·oba samrangko tarie on·kugen. Ia basako namgenmo, ukode aganatna gita man·ja. Indiba da·o dipet mandede on·tisa dingtang roroangengaha, dingtangade mijalosa donanga jokona. Dakemina da·al mingsa salgni gapgen, mijal rimbara, da·al mingde salgni gapgnokmo. Indiba iara basako namgen, ukode agana man·ja. Indiba da·ode krenga mangmangde dongjaha aro mijal gita dake krengarangde dongjajokmo. Dakemina uchi rimbagipa manderangkode dokataiana, su·ataiana, nokchide indake dakaianamo, da·ode ianode indake daka mangmangde dongpajaengamo. Dakemina jensalo ia jojongko namemingna rimangpilgenchim, unsaloba anga nameming re·angjok ingipako na·simangna aganatgenmo. Mija saksaba ian daken obosta ong·a, ukoba jasana kingking angni nokon dona. Ua da·ode mandesal ong·eming name re·angjokmo, da·ode noko tomtome dongengjokmo. Ua biapde ia Nisangram Babuparani ong·a. Saoba ia video-ko niksogenchim ong·ode, chingni jonggipa gri tangan indake dakachim ineming comment ka·ataibojok ripengrang ne. Indakenbana ripengrang, da·alni video-de iarangsan ong·aigen. Uni gimin anga indake kan·dike aganatenga chadamberangna. Oe beben Bible-koba poraina nanga, poraina nangja ong·jamo. Indiba an·tangtangni gisiko control man·gijagipade, ba Bible-ni miksonganirangko name dake ma·sijagenchim ong·ode, Bible-ko indakpile porainaba nangjamo. Maina Bible-ko ma·sina sikeming indakpile kabal tu kabal poraiba, uni miksonganiko ba uni gamchataniko name dake an·tangni jong ada ripengskarangna parape on·na man·taijagenchim ong·ode, mandede ia niken pagil ong·angskara ripengrang ne. Uni Ripengrang, da·ode na·simang ia kan·dikbegipa video clips-ko nikangaha. Ian saksa A·chik chadamberangoni sastro agre poraianichi ua sko pagila ong·angpilachim aro saaniko man·ahachim. Noktangni manderang an·chingni mingsingbegipa Miramix samajikona ra·baaha aro indaken ua sana bananiko dakataha, indaken da·alo uni sananichi an·seng pina gita man·aha ine uiataniko dakenga. Isol nang·naba bang·bea patianiko on·angchina aro mikkangchiba na·a ia namnamgipa sagipa ding·giparangko name sanangkuchina. Iarangsan da·alni video-de, chakchike nisoenggipa sakantikon mitela, re·baenggipa video an·ching gipin video-ko nirangskana.